A dyma ni wedi cyrraedd pen llanw yr adran C. Dyma'r ucha posib pencampwriaeth y Merlod Cymreig Teip Cob. Dyma'r ucha o fewn yr adran. Y gorau gallu di wneud yn arwen ar adran C, wrth gwrs, a Mr Foster wedi gofyn i'r anifeiliaid sy'n tu flaen i ni i fynd mas i'r rhoi am drot iddo fe gael atgofio. Yn sicr i gofio'r gaseg dath mewn, wrth gwrs, ni'n gweld yn y pellter gaseg felen fe oedd y gorau o'r menwod ar y maes ac Abergyfenni Rosie O'Neill oedd hynna. So bydd hi yn cystadlu, wrth gwrs, dyma hi, Abergyfenni Rosie O'Neill i teulu'r bats. Bydd hi'n cystadlu yn erbyn y marchdy Fronath Moriarty ni just wedi gweld yn cael ei goroni y gorau o'r boes. A wy'n gweld mae Glebdale Deja Vu, oedd yn is Bencampwr o'r dynion. Yn treol ei lwc. Mae'r het wedi diosgrob. Benderfynodd e'n eitha cloi fan hyn. Odi, mae'n gallu cymryd bach o amser. Mae Mr Foster eitha polite. O, na, dim tro hyn. Abergyfenni Rosie O'Neill i teulu'r bats sydd wedi cael y goron. Prif Bencampwriaeth y sioe frenhinol. Wel. A ti'n meddwl beth sy'n hyfryd yw gweld y gyfeillgarwch sy'n rhwng pawb. Achos mae pawb yn deall beth mae'n ei olygu. Odi. Dyma'r gorau yn yr adran, y gorau yn dadran. Ar rhan y bobl, mae'r byd yn fach yn y byd Cymraeg, cyffyle. Ond eto mae'r cylch yn fach fyd. Mae pawb yn deall, ti'n gwybod, fe fydd David Jones yn deall beth mae'r goron yn mynd i feddwl i John Bat fan hyn, achos ti'n gwybod, bydd e wedi bod yn bwydo ac arthu mas unan am blynyddau i ddod i'r cylch heddi. Ond dyma fe, John Bat sydd yn ennill y goron fawr hyn heddi. Abergyfenni Rosie O'Neill, mae wedi cael tipyn bach o lwyddiant yn y blynyddau cynt, ond dyma'r gorau gallu di wneud. Yn credu oedd e dan dimlad. A gochennaid enfawr ar y rhyddhad. Na chi. Clws Chetwynd. Ac Abergyfenni Rosie O'Neill. Allan o'r march Abergyfenni Oscar a'r gaseg Abergyfenni Glory B. Was the winner of the 3-year-old filly class on Tuesday, and this is number 657 in your catalogues. Abergyfenni Rosie O'Neill. Many congratulations to the Bats family in Abergyfenni for their success with this wonderful filly. Having had a great stay here on Tuesday and returned here to the main ring today to take the female championship and now the overall championship of the section. Probably wedi gadael mawr chi fel teulu ar eich llwyddiant. And in doing so, she's awarded with the Chetwynd Perpetual Trophy, the Royal Welsh Agricultural Society Champion Rosette, as well as the trophy and the rosette. So dwi'n gwybod chi adael mawr iawn i chi ar y llwyddiant. A'r un llongyfarchion i is Bencampwr, the reserve champion Fronath Moriarty. Felly, Pencampwriaeth, Patrick Mae'r ennill yma yn felys iawn. Dyma chi Jonathan Bat wedi magu yn berchen ac yma yn dangos yr enillydd ym Mhencampwriaeth yr adran ec. Dyma chi Abergyfenni Rosie O'Neill a wy'n siŵr bod teulu'r Bat wrth i bodd ar gael ben i digon. Llongyfarchiadau gwresog iddyn nhw gyd. A pleasure to see these Welsh Ponies Cob type motoring around